Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring makatah galahé lintang, pemerintah sampun resmi nincapang harga bahan bakar minyak, BBM. Malarapan penincapan inucap majanten harga tiket penyeberangan ring Pelabuhan Padang Bai, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem, kawewehin. Kepala Kesiahbandaran Otoritas Pelabuhan KSOP Padang Bai, Ni Luh Putu Eka Suyasmin maosang, tarip utawi arga tiket penyeberangan pasbut Padang Bai nuju Gili Trawangan kakantenang pacang katincapang. Nanging durung wenten galah janten indik rencana inucap. Rauh mangkin, arga tiket penyeberangan pasbut saking Padang Bai nuju Gili Trawangan makatah 300.000 rupiah. Duaning asapunika, suang-suang perusahaan ngadol tiket nenten antuk arga sane pateh. Lianan punika, Kepala BPTD Wilayah 12 Bali ring Pelabuhan Padang Bai, I Nyoman Agus Sugiarta matutang, durung wenten pangajuan saking perusahaan kapal antuk nincapang tarip penyeberangan saking Padang Bai nuju Lembar. Lianan punika, Sekretaris DPC Gabungan Pengusaha Angkutan Sungai, Danau dan Penyeberangan, Gapasdap Pelabuhan Padang Bai, I Ketut Purwita maosang, sampun wenten rencana pacang ngajuang panincapan tarip risampun arga BBM maweweh. Samaliha saking pengurus pusat ngusulang panincapan arga tarip mangdane mamargi makatah 17%. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.